Yar baade Ruáingar kempor mazé endilla aijja haliyot tane cíldottún en ekkán amal mone goijjé de, itarar cézure beremo mame bau. Honotte añára no foraiyum. Ruáinga domainor mazé na goijjum, añí onorare aijja ekkán ajanda loiyóre, baicca gorí ekkán hotá hoiyum. Añára Ruáingattú ehón ki gorá foribó, añára ki gorí? Añárattún Januarir 12 tarikor lóti Januarir 29 tarik dara ze mamala añára jenosaidor kes di ICJ r mazé, yíanor mamala soler, añárattú kiyóttu hóbor nái. Facebookor mazé mastor ókkole fuaindóre fúnte de yían, moulovi sáb ókkole fori de yían, yar baade bol kéla. Ar honó ham nái. Añárattún ar cín dasi yían añára boro gorí. Toi añárar mamalare ICJ kuthor mazé Gambiyaye uzon gorí 2019 or mazé ze kes án kúille, OIC re zani loi. Yíanore 2026 Januari masor 12 tarikottún 29 tarik foijjonto cán agurar bútore añárar Gambiyar bóli 7 din thaim diyé, Gambiyaye Ruáinga kúza di gorí. 12 tarikottún 15 tarik foijjonto Gambiyaye Ruáingalla kúza di gorí. Ere 11 wán country involve, powerful country. Añárar OIC yó táki baade direct sáte sáte galo cán agori de. Hé ar no. Inara mustakbal hásai ai. Añárattún yían hóbor, honó hóbor nái. Yar baade 16 tarikottún 20 tarik dara Bormar entún tara kengottor furottún cán agoribo. 21 tarikottún 23 tarik dara duni gari milai tagabe, ere tagabe gorí ere, to official omide direct mobile. Ó badi ókkol, e mamalattún Ruáinga aní de zaggi bari. Allah añárare rahám korom goille, añára dua goille, añárar wujudor mazé, añára sóiyi bisar loi, Arkanor ze foijjonto añárar rasta, añárar positive. Inarattú honó hóbor nái. Ere sáte sáte galo de government loi sobut óibo. Ze mamala gánore añárattún Gambiyaye 2019 or mazé añára Ruáingalla cók goijjíl, yíanore Aung San Suu Kyi zaiyóre 2021 or mazé beduwa gorí félaiye. 2022 or mazé zai abar Gambiyaye uzon gorí, zibar nam tara fufri dada Jalla hoó de íba Musolman. Íbaye uzon gorí Ruáingar mamalare wujudot ainné, añárattún tara fufri cóhid ókkol beci beci dua gora foribo, añárattú 12 tarik óite añárar kes cúru. Añára kessú hoói no fari yían. Yíanor mazé duan sóiya, duan, dui ordo suwal toiyar óiye. Suwal yíanor mazé onorattún Gambiyar mamala, añárar ICJ r mamala zodi deri óite tákile, onorattú hondilla ocánti laibo. Añára así de koum dec bidec círi zargói, Malaysia, Indonesia zai mori zargói. Arkanor mazé añárar elaka zodi mare, Rakhine State ókkole mone hoó de endilla use gorí furai félar. Zehóte ICJ kuthor mamala deri óibo, duniyattú Ruáinga furai zaibo, onorattú lage né? Keén lage abar zó na? Onorattú keén lage? Ruáinga añárar ICJ r kuthor mamalare añára arzonottú arzon bisar sai né? Aka abar zó, buzí no fariba? ICJ kuthor bisar añára sóiyi sai né? ICJ kuthor bisar deri óile añára keén lage? Añára duniyattú furai zaiyum bútore né? Añára sara duniyare, añárar OIC country re, añárar Gambiyare, añára beci beci onurod gorí, ar no yían to amar gorí. Yar baade añára ehón Arkanor zobinot, Mongdu Buduramot, 2500 Ruáinga baki asé de mare. Yakkare Cemba fuiye, Tomina fuiye, Niudu Ang, Kaindufa, itara bubon goriyore, tabure de fuiye, rajyo plan mane mane inarattún, e bisar gán añára ICJ kuthottu sai. Mongdu, añára 25 de 45 bosór nize nize, goto foór Mongdu cóidattún 44 zon milai military Mongdu diyore furai félar. Plan banai banai erare ehón square genocide. Ehón foila cúru goijjíl de, ottór 2 gónta genocide goijjíl de. Ehón ejja 2 bosór foijjonto, 2023, 5 tarikor din bom mari, doriya halot mari félaiye 300. Kensar bera hoi añára hoi así ri, Budiram ure, Faragiya mari félaiye. E bisar ki añára ICJ ttu sai né? Sai né, sai né. Añára bisar loi añára hók loi, añára decót zaibolla, beggún ki dil asé né? Añára duniyare hók de, ó duniyai, añára duniyai ki kissú koum, añárattú 9 bosór ói giyé bái, añárar hók loi, añárar dignity loi, añárar hók loi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.